Wamama wale ambao wamejisimamia, wamama huenda ikawa bahati mbaya mahali waliolewa ilikaa ngumu wakatoka. Haijalishi ni changamoto za aina gani zilimfanya akatoka, lakini alitoka akaingia hapa Chebilat, wengine akaenda huko uh, Bomet. Yani wanajisimamia wao, wale wengine huko nyumbani wanateseka, wao wakijivinjari. Na nilisema ya kuwa ikiwa wewe ni mama ah, mgomvi, itabidi mzee ahame aende boarding school. Sasa boarding school ni kwa hawa ya mama ambao wengi wao wanajisimamia, na akienda huko utaimba wimbo wa Musa na mwana kondoo, lakini hautasaidia kamwe. Bakungu bare banchete kona kuoma na bairire yagera omosacha ong'anya ekero ang'anyire abakungu baria bemenyeti bamobwatera koboko ekero asoirwe oo notera ogotera kwa Musa na emanwa y'eng'ondi kende nkeiyo gekoba. Naomba Biblia iseme hao wamama wanawafanyia nini, na ndiposa hawatatoka. Lakini ikiwa wewe ni mwaminifu na mme alitoka kwa hiari yake, Mungu atamrudisha, Mungu atamweka awe huru ah, kama ndege katika jina la Yesu. Naomba Biblia iseme 13 verse 18 Ezekiel Bakungu baria abegenu korakong'a ase amasabo, naende ekiagera ang'ang'ete bweka, Omonene nkomoirania are, inkomosokia are buna enyoni egosoka korwa egoswa. Yobasi wale wamama mnaojisimamia, jiandae, kaa ngangari, jua ya kwamba hao wanaume watatoroka kama ndege katika jina la Yesu. Naomba Biblia iseme. Kwa Kiswahili inasema Yes. u, useme Bwana Mungu asema hivi, Acha aseme. ole wao wanawake wale washonao hirisi katika viuno vyote vya mikono. Hiyo wazi, mwanaume akitoka nyumbani yule wanakutana na yeye, kazi yake anashona hirisi, na ndio maana inabidi mwanaume anasahau familia yake kabisa. Okay, soma. Wawekao leso juu ya vichwa Kuna vya hivi vitambaa kila vya kimo. shilingi 100, hizi leso ya shilingi 100. Mtu amefunika kichwa, iwe wakati wa kiangazi, iwe wakati wa mvua, asubuhi, mchana, jioni, hiyo kitambaa kiko. Wengine wanafunga kama kilemba, lakini yeye ni mwerevu kiasi na anajua sababu inamfanya anafunga every now and then. Endelea kusoma. Ili wawalinde roho za watu. Kazi yao ni kulinda roho za watu. Je, Je, mtaziwinda roho za Je, watu wangu wamama mutashi- mutashinda mkiwinda roho za watu wa Mungu mpaka lini? na kuzihifadhi hai roho zenu wenyewe? Yes, verse 20. Mungu atafanya nini sasa? Fasi 20 inasema basi Eh, Bwana Mungu asema hivi, naona hivi kuna maneno agoteba. tazama Rigereria. mimi ni kinyume cha hirizi, hirizi zenu Yes. ambazo kwa hizo mnaziwinda roho za watu kama ndege, Eh, nami nitazitoa katika mikono yenu sasa itabidi kama ibada asitoe kwa mikono yenu kwa nguvu, kwa nguvu. nami nitaziachilia roho zile mnazoziwinda kama Yes. ndege, Yes. Ili nini itendeke? Haujamaliza? na leso zenu Eh. nazo zi, nitazirarua na kuwaokoa watu wangu katika mikono yenu. Sasa wamama waaminifu, waume wanarudi kwa boma katika jina la Yesu. Maana Mungu atawafungua wawe huru kama ndege kutoka kiota kimoja hadi kingine. Lakini ikiwa wewe ni mgomvi, atatoka hiyo kiota tena aende ingine. Hiyo basi ni juu yako kama mama. Ndio maana nikakwambia wewe ndio poma. Omokungu nerenka. Igonye nyasaye ogosibora omosacha atamabuna enyoni naende ogocha okonyora ng'a nomonyirira anoperasi mosikuito eomwerie kobuga boire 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 naende nkogenda are ebodi nyende ekiagera ekero tobwate kisi nsukuru nonya Nyabururu boys nekorete ki? Kuna baadhi ya mama mkwe alisomesha wasichana wakaenda vyuo vikuu na wameajiriwa. Sasa hawa wasichana wameachiliwa, wako na pesa na wameolewa. Sasa mama haoni haja ya ndoa, yeye kitu anaangalia ni pesa. Watoto wamemuita kujeni usalimie wajukuu, badala aende huko kusalimia wajukuu, anaenda huko kuwatenganisha. Abakungu mbare Nyasaye aseseneti bagatenenia nka bagasomia abana. Karangerigwe gochia Mombasa ng'a inki okwanie abachokoro, ribaga agokwania abachokoro boka, oatanana enyuomo eria yasareka. Kwaigwa ogoteba ng'a omwana one otherwise besa nchikoboreti, omong'ina nomanyete ng'a etaito ring'ana rikorokwa ng'a oyo mokanyarebe, nomanyete ng'a neki engencho goetania chibesa echi chigochandete. Mama akitoka hapa akienda ng'ambo, inabidi atenganishe hawa wawili, na Biblia inasema wale ambao wameunganishwa mtu asije akafanya nini? Bakungu bari motang'aneti chibesa okorangerigwa goika gwateba ng'a otherwise ore motige omomura oyo nechagara aye agabwebete. Igo bwebete mokungu orure aiga ogenda ng'umbu, ogenda gokwania abachokoro, okorua gokwania abachokoro, ekiagera iga aaria basacha mbabwati nguru, omokungu oyo okorokwa korora, onyore opportunity yogoteba ng'a omomura oyo motige, ng'a bono nabwo otenena nabo okonyara. Aye, naende omokungu oyio aba bahati mbaya ni mama wa kanisa. Toise gochaka gotera iga aiga, Negetare gototimokia, nekiriri togokenera, nomorai as'orogendo, botamero emechando. Yaani agotera buya, lakini ebituruturu namba eyemo. Naomba Biblia iseme ikiwa mama ni mkongwe inafaa afanye nini? Tito, Titus chapter 2 verse 3 Biblia inasema nini? Bakungu baria bakori gochikorera Biblia egoteba togwenta gokora ase abaiseke baito. Tito mbili mstari wa tatu. Egoteba, Ee. Naboigo nabakungu abagotu. Naboigo abakungu abagotu bakorokwa bagokorera chane. Babe norogendo rw'obochenu. Babe norogendo rw'obochenu. Tibaba abang'achi. Mbaba abakona korosia amang'ana buna amatera. Gose abasomba ase okonywa edivai Omokungu enyinge. korera bono nki okonywera kiaba. Korende babe aborokia b'ayare amaya. Borokererie barabi. Erinde borokererie abakungu abasubati. Borokererie abakungu abasubati. Banche abasacha Banche babo. abasacha babo. Na abana Amo babo. nabana babo. Haleluya. Oroche eki kwaegwa omworokereri nokomwancha, kwagenda ogwateba ng'a namotigana, mochando toiyo, na ime y'edini nokorete ki? Naende ng'a togotera, Korambwate okoboko ense teko. Nomaene tegokobera kende, ekiagera tosigeti chinyuomo chi'abanto. Naende naki kwarua eraka, ng'a nkamere moteiyo, na omogaka ng'ai are? Bakungu mbare baria bakoritaya. Bibilia egoteba ng'a ekeremo ekero emeremo yaerire, omonto agendeka. Omokungu ochaka ebiasara bono nare taracha, nare Bomet, nare wapi, nare omosacha erio noareka. Omosacha naareka. Omosacha tabwati oyo okomorugera, tabwati oyo okomotebia kende, ekiagera omokungu oria ochiete ebiasara iga achiete saa kumi igoro igo ochire, naende iga agocha gocha saa tatu, naende arosete are very busy ng'a ne chibesa akorigia, Ng'ai kwaira chiria gose empensoni chikorokwa gochia nyensoma ake? Ng'ai kwaira naende echinchiri chi'okorigia? Bono nabo otoorete gose inche bigate gose maate ke egechauri, ng'a narora ng'a kona gotiira ngotirimoka nebe angosaria, ng'a nkarora ng'a tiga nkorere igaa. Aye! Naomba Biblia iseme kwa lugha ya Kiswahili hiyo Tito. Tito mbili mstari wa tatu Biblia iseme kwa lugha ya Kiswahili. Igo nkoigora tondoche. Nilisema ni hamsini hamsini, hivyo basi nikimaliza uh, kutoka Egesa naingia Citizen. Eh. Na Biblia inasema Eh. Tito mbili mstari wake wa tatu Eh. Inasema vivyo hivyo Vivyo hivyo wafundishe wanawake wazee ya, sasa hao wanawake wazee wafundishe kuwa na mwenendo wa utakatifu yes wala Biblia inaongeza ikisema wala wasiwe wasingiziaji au walevi, bali wafundishe yale yaliyo mema. Imemaliza. Waambie vijana wao ya kwamba huyu msichana vile ulimpenda, naomba muishi kwa raha na amani, maana hakuna mzuri. Angekuwa mzuri haungeleta huyu. Ili kijana aridhike ya kwamba hata ingawa huyu hana sura nzuri, lakini mimi ndiye nilikuchagua. Tusiwe wamama wa kusema na huyu ako na miguu hailingani, huyu mmoja ni mrefu mwingine ni mfupi, huyu sasa nitafanyia nini? Wewe jua ya kwamba aliyemuoa alimuona akampendeza, ndio maana akafanya nini? Akamuoa. Bakubanya tango ya bono ayanelete merondo, morondo ya mo mwengo ono motambe. Aya gogwa parasetie merondo yuareraki. O agokorera geke anaye nkuwa bwate kasoro gete, lakini oganchwa hata wewe ulikuwa na kasoro fulani, lakini kini mume wako akakupenda vile ulivyo. Kuna baadhi ya wamama walio na wazee ambao ni walevi. Yeye akiwa kanisani anaimba kama malaika. Ikiwa ni Biblia anasoma, yaani ni kana kwamba ni chapereta inatoa makaratasi. Wacha huyu mama aingie kwa nyumba, apate mzee ni mlevi. Anatengeneza uwali ni kana kwamba anatengenezea umbo. Alafu anapaka yule mzee maana ni mlevi. Sasa asubuhi tumbo inasema sikukula jioni, lakini mkono unasema alikula ugali. Sasa anashangaa ni nini kinadanganya kingine, ni mkono ama ni tumbo? Yaani huyu tukiimba nambari 111, tabibu mkuu Yesu Mwokozi wetu, na yeye anafungua mdomo anaimba hiyo wimbo. Sasa unashangaa na huyu nani atamponya, maana Yesu hajamsaidia. Bakungu bare babwata abasacha abarebi gotoria obokima omoganya mobiringi soro okoboko bono okoboko okogoteba ng'a omonto naragerete, lakini enda yakana ekiagera gegwoka amarwa akunyesamba sawa sawa. Omokungu oyo nomokoria emeremo ase ekanisa, omokungu oyo nomoteri, naende gatogocha iga iga Bwana Bwana. Igo abanto mokoransete abange abasacha banyu na abarebi, naki motaigotera ba Hey, hey, unisikie unapozuru wengine usifanye nini? Sasa wewe ndiye atatangulia kupita, maana wewe hauna huruma. Mwanaume ni kiumbe. Niliwaambia jana uzuri wa mwanaume. Bakungu balimo bwata abasacha bakunywa. Play your part. Korensa moyo yao inawotebe ting'onye ne yanga mogorere erinde esabari egotoka etoke yanga nekoreteki yari kara ase yokogora engoro ime gatokomoira tanwaki ntogosaba chianga chingiya tochiere nyagitari torwa tomanye konya ng'a tabwati kende lakini chiyundu chie kwaya gobwate 15. Utashangaa. Naomba nilete hadithi ya wamama aina mbili katika kitabu ya kliniki ya ndoa. Hebu nione ni wangapi wako na hiki kitabu. Ni wachache. Kitabu hiki ni 550 peke yake, lakini hii ni kopi yangu. Hiki kitabu kina aina ya walevi. Walevi watatu wakiwa kirabuni wakaanza kupishana. Wamama walikuwa wa kanisa wote watatu. Mlevi mmoja akasema, mimi unajua bibi yangu ni mzuri kuliko bibi zenu. Na mwingine akasema, wewe wacha kutudanganya, mimi mke wangu wake zenu hawawezi mufikia. Na watatu akasema, nyamaza nyinyi nyote, mimi ndiye nimeoa. Wakasema hiyo tutathibitisha usiku wa leo. Ikafika saa 8 ndio wanatoka kwa kilabu, wakaingia mji wa kwanza. Mlevi wa kwanza akaanza kupisha, maana ni kwake. Alipisha kwa mlango akafikiria ya kwamba mama alilala kitambo, sasa ni kama usingizi umemshika sana. Akaenda kwa dirisha akaanza kugonga na maneno makali, maneno makali. Mwanamke akasema, ikiwa nitafungua siku hiyo utashuhudia harusi bila pasta. Ikawa hivyo, wakamwambia kuja bwana twende, hauna bibi. Wakaenda boma ya pili. Na yeye pia akaanza kugonga murango, akagonga murango, akaenda kwa dirisha, akagonga. Mwanamke akasema, nitasimama nifungue, lakini utashangaa kabla saa 10 kufika. Mama akakuja akafungua murango, akasukuma murango kwa nguvu, maana murango ulikuwa unafunguliwa nje. Akagonga mzee na jino moja likang'oka. Akaanza sasa anataka apige vita. Wengine wakamwambia kuja bwana, twende, hauna mke. Walipoenda mji wa tatu, mji wa tatu, yule mama alikuwa anajua ya kwamba sitarara, maana ile ambulance ya mji haijaingia kwa boma. Alikuwa anasubiri ile siren. Alipofika mzee alitumia mrusi tu. Mama akajua ya kwamba ambulance imefanya nini. Mama akafungua mlango, na kuna neno moja mbili wazee wanachukia sana, na ndio inawafanya wanakaa boarding. Mzee hataki kusikia neno karibuni sana, pole kwa safari, feel at home. Maneno mangapi? Akiyasikia haya, oh, utashangaa. Sasa mama akaambia walevi, karibuni sana, poleni kwa safari, feel at home. Na walikuwa na matope. Akawakaribisha kwa nyumba, akawapatia maji. Wakioga pale, akaenda kutengeneza chakula. Walipokuja kwa meza, walipoendelea kukula, yule mwenye nyumba akawauliza, je, nimeoa ama sijaoa? Sasa hiki kitabu kinasema walevi wawili walilala wakifikiria wao walioa nyumba gani. Naomba nileta kiuga. Abalevi batatu ko barase kerabu kero omonto agachaka gwetoki buna mokaya are omuya. Igo mpeji 53 nkoeresa. Ekeransa bansa gwetoki, oyo magateba omong'ina ono omuya, noyo onde agateba ng'a mokaya ombosa, oyo onde agateba ng'a abakungu abwo baino ne ebumbi. Inche bagateba ning'a neba mborakia, nkogenda tore omochie ase omochie tomanye ng'a ning'o onywomete. Bakagenda ase atang'ani, kabagotura, omokungu agancha ng'a nkoigora chikoge. Taigoreti. Mokungu onde okabera agaturwa, agaturwa, mosacha akarora gesie ring'are, akaronga etirisa, agachikomorama omong'ong'o oyo, yakwararete kare yani wasiumeti ng'a nare gocha, agancha ng'a ngokoigorera ande lakini nkorora ore enyangi etari moimari. Akarua akaigora omorango eye koigorwa chisiko, agatuoma omorango ne chinguru, omorango oria omorebiriria agasete ng'a ngotoki gunde ng'a nenche ninywomete, agakaga nabo, omorango okamuaka, okarusia ering'e erimo. Ekero atagete koringa chinkundi, abasacha bakamete ng'a tagochia aye tobwati mokungu. Bakoenda ase oyo gatato, ere riri buna omosacha are korusia rikororo omoyo iga, omokungu oigure kare ng'aki, omonyene epomo okorire ki? Ochire, akaigura, akabatebi karibu, pora ase esabari, ekiagera embura yatwete, akabakwanera amang'ana amaya, kwani maneno matamu, omoto anyoka wapi? Bono ekabatereria, mokungu okabaa amache besibie, ende kabakona gwesibia akabaroseria endagera. Mosacha oria omonyene enga akababori ng'a moroche ninywomete gose tinywometi. Basacha bari bande bakarara batarairi, bakona kobori ng'a nyomba ki echi bono intwe twagwete. Ng'a goetera ase okwarigania okabarebia aba baariganetigwe, omosacha bw'enyomba eye agacha ase Yeso atatabiri ring'ana. Bono aye kanya koganya toracha toracha koramoranderia, ile hali wewe hautaki kumuhubiria. Kuwa mhubiri wa kwanza, sisi tukikuja tutakuwa wahubiri wa pili. Naomba nilete mlevi mwingine. Page 39 hiki kitabu. Mlevi na yeye alikuwa na mali. Sasa siku moja akaambia bibi yake, nataka uchague kile kitu ambacho kimekupendeza, bora uende. Mama akasema hayo ni mazuri, sawa sawa. Mlevi akaenda akakunywa, aliporudi akapata mama ako kwa boma still. Mzee akamchapa, maana hajaenda. Alimwambia achague kile ambacho anapenda aende, hajaenda. Akamchapa. Tena kesho akaenda kukunywa. Alipotoka huko, mnajua wale ambao wanajiweza wanaletwa na walevi wenzake ili kesho waende kuwanunulia. Sasa huyu mlevi ni boss, anasindikizwa. Mama mjana alikondisa gari. Sasa mzee ndio huyu kuletwa na walevi wenzake, akaambia walevi, tafadhali huyu mwanaume muingize kwa gari. Alafu akaambia driver, hiyo box kwetu mahali nilizaliwa tahihi char nyago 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 tahihi char gari ikawaka. Honi ni ya nini? Mama akaenda kuangalia honi ajue ni ya nini, akapata ni msichana wake ameleta sasa mgonjwa ni kana kwamba amekuja hospitalini. Mama akauliza hii ni nini? Akasema wewe, kitu utafanya, shika miguu na mimi nitamshika mikono, tumuingize huko kwa ile nyumba ya ndugu yangu. Alafu baadaye asubuhi sasa mume anaitisha chakula, lakini anapoitisha chakula alikuwa anaangalia kwa nyumba, anaona ndio mke anaongea nje, lakini hapa ni wapi? Huyu mke ni kama alibadilisha nyumba ama iko namna gani? Akamuita, akamuuliza, hapa niko wapi? Akamwambia, hapa uko kwetu. Nilikuja vipi? Uliniambia nichague kile kitu ambacho ninapenda, na nilipoangalia nikaona ninapenda nini? Nakupenda. Sasa mama mkwe anajua niko hapa, ndio ni yeye alikushika miguu. Sasa ikawa kesi, wakajadiliana, halafu baadaye mume akaomba msamaha. Waliporudi kwao, mume akaenda kanisa katika jina la Yesu. Amina. Hiyo basi, mahubiri si lazima usimame na Biblia. Mahubiri ni vitendo. Iga abakungu barimo bwate abasacha bakonywa mokona gokora ebituruturu ng'a abasacha abwo mbari korora, abasacha nkorora bare. Igo buna amariko agoteba omore ebiasiri akoba. Wanaume wanaona unapofanya vituko hadi unafikiria ya kwamba amelewa. Anaona. Sikiza, Biblia inasema mwenye amekunywa zaidi analala huko. Sasa ikiwa ametoka kirabuni na ameingia kwa boma, jua ya kwamba huyu mzee si mrevi. Na ikiwa kuna ugali wa mahindi na wa wimbi, peana, maana huyu mzee hajakuwa kipofu. Yeye sio Bartimayo. Naomba Biblia iseme inga basacha barimo okonywa kanywa marubu na chinsa chiroho kanywa marubu na chibesa chiroho, lakini onyorenga esegi yomonene igere koboko koboko. Naomba Biblia iseme Jeremiah 25 mstari wa 27. Biblia inasema nini kwa walevi sasa? Maana nimewatetea, mupatiwe chakula, mnunuliwe nguo. Sasa yenye kimebaki ni kukunywa. Sasa kunywa. Lakini utashuhudia harusi bila pasta siku moja. Na utatoa ushuhuda ule ambao haujaulizwa. Mkoru wole testimony yotaboliri. Atarabo na gokia. Biblia iseme. Nawe utawaambia hivi. Sasa waambie. Bwana wa majeshi Mungu wa Israeli asema hivi. Yes. Nyweni na kulewa. Sasa nyweni na kulewa. Na kutabika. Ikiwezekana wewe tapika. Na kuanguka msiinuke tena. Sasa ukianguka rara huko. Kwa sababu ya upanga nitakaupeleka kati yenu. Inabidi. Upanga ni upanga wa aina gani? Huenda Mungu atakuleta mpaka ufike mahali kuna shimo na utaingiza mguu huko, itabidi ulale huko. Ikiwa bibi yako ni mtu wa kujali, akikuja kukutafuta akupate umeingiza mguu huko. Sasa itabidi bio box tani yake. Ukiwa huko tukikuja kukuona utatoa testimony ile ambayo hatujakuuliza. Maana tutakuuliza walikuleta hapa, utasema nilikuwa hatarini karibu kufa. Tumemuuliza mahali alikuwa. Basacha barimo okonywa nkoruore testimony utaburiri ekero tugokoboria na bakorete ta igo naruete mono ntwamoborie saruete. Iga basacha bari bakonywa aye kanywa marua, lakini yo manyang'ese ebiyo manene igere koboko koboko. Ndio maana nikaambia wamama, wewe fanya kazi yako, alafu baadaye Mungu akikutana na yeye kwa upanga awe ni yeye peke yake. Na ndio maana Watanzania wanaimba na kila mtu atauchukua mzigo wake mwenyewe, na kila mtu atatoa Sasa wamama, mbona tujihusishe kwa kuwanyima ugali, utaki akule? Kuna baadhi ya wamama hao wakubwa, mtoto ameachiliwa, anatuma chakula, mama hataki mzee apate, mama anataka akule peke yake. Wale wamama mnakula peke yenu, naomba niwashauri hivi, wakati utakuja kuugua Ukifika huko hospitali sijui ni Kaburangi, mashini itasoma vile vitu vyote ambavyo unavipenda, ni kwa sababu umekula excess. Na huyu mzee maana umemzoeza hivi vitu recha recha, sasa yeye ataendelea. Bakungu bari banaririe abasacha ching'eni chitakarangiri ekero orache ogende Kaburongi emashini iga egoteba ng'a onye gotagete omenye yaani chimioro chiago nchibase gotiokerera amaguta. Mokungu akoiyeka enyama ori bweka, ng'a omosacha takuna, ng'a ekiagera tasometi bana, ng'a naende nonye na abana ekero bare gosoma ng'a tagorete ekaramu ekorokwa Obama. Aye, eburoti kware korema neyaye? Gose neyaye? Neyaye ere. Onye gotagete ori buya, ikiwa unataka ukule vizuri, maana watoto wako wameachiliwa. Wewe ukipika chakula hakikisha ya kwamba umepakizia mzee, la sivyo utakatazwa na mzee ataendelea kukula. Ndio maana Biblia inasema yale ambayo tunataka wengine watutendee, tuwe wa kwanza kufanya nini? Naomba Biblia iseme 7 mstari wa 12 Mathayo. 7:12 inasema Basi yeyote muyatakayo Sasa yale ambayo tunataka mtendewe na watu, tutendewe na watu, nanyi watendeeni vivyo hivyo. Sasa kutenda vivyo hivyo, maana hiyo ndiyo torati na manabii. Hiyo ni torati na manabii, na inabidi kama ibada. Hivyo basi, ikiwa wewe ni mama wa kanisa, tenda kulingana na torati, usitende vile unaona unachificha ate wewe mtu akuoni. Ikiwa mtu akuoni, Baba wa mbinguni anakuona. Haleluya. Amina. Bakungu bari bakora guchikorora Biblia yoteba ng'a mbuya komenya ase ekenugu chikia irongo kobua komenya amo na omokungu omonyariomana naende omonyandamwamu. Naomba Biblia iseme 21 verse 19 Methali. Methali 21 mstari wa 19. Bakungu bari bakoenda bachikoriboka akare ng'umbu omosacha ore Kenya, akare Mombasa omosacha ore Chebirat, are Chebirat omosacha okare Risabu. Ati mogeta agoteba ng'a inche omanyete obogima bwa omosacha abwo andosia, ng'a inche tindi koigwa naigwa eriogi ria omosacha ase amatane, lakini naende ekero okomobwati buya, ekagochioria abwate pesi yarenge saro, bono oyo ora aa okagana ekebuyu moikaransiri, lakini ere nabo agotegerera oigwa. Okay, soma. Mbuya komenya ase ense y'eroro. Mbuya komenya ase ense y'eroro. Kobua komenya n'omokungu omonyariomana. Kobua komenya n'omokungu omonyariomana. Naende omonyandamwamu. Naende omonyandamwamu. Mwanaume ananunuliwa simu maana ni mlevi, mwanamke anamnyang'anya. Nasikia akisema sasa hii akichukua huko si watamuibia. Sasa mwanamke ako na simu mbili. Simu moja ni ya Safaricom, ingine ni ya Airtel na anataka ingine ya Telecom. Ile hali mzee hana hata ya Airtel. Wewe siku baada ya nyingine utakuwa sijui kisiwi wanawaita. Itabidi sasa mzee awe ni yeye wanampigia simu, alafu anakuja kwako anaongea kwa sauti ya juu ili uweze kusikia. Bang'ina barimo koreta ebituru turu ebio, ngotinore. Erinde ebetere ring'o omogaka nere ogoakerwa esimi okoigwa bwango, ecredit getari gochia hasara. Erinde ogocha obuya okanugu, nomenda ngogokwania are. Ekiagera omokungu otinire, ikiatinera, ekiagera akabwate chisimbi isato, omosacha tabwati gento ki. Bakungu moramo ntegererete gokorema engoro karareme enying'e. Rema gokwere naende goika makera karaya tigero. Maana chochote chaweza kutokea. Hebu Biblia iseme juu ya hiyo shimo 26 verse 27 Mithali. 26, 27 inasema, Achimbaye shimo, Sasa vile wameanza kuchimba shimo, atatumbukia mwenyewe. Itabidi utumbukie wewe mwenyewe wala si mzee. Naye apingirishaye jiwe litafanya nini? Litamrudia. Ni wewe tu. Na Biblia inasema tusidanganyike. Kile ambacho tunapanda ndicho tutafanya nini? Sasa ni juu yako, na ndio maana Biblia ikasema kama wamama tuelekeze wasichana tuelekeze hawa bibi wadogo wajue jinsi ya kupenda wanaume zao na watoto wao, lakini wanawake wakongwe wengi wao wanaelekeza vijana vyao jinsi ya kukataa wake zao. Nasikia akisema huyu mke vile nimeenda kuchunguza, mama yake ni mchawi ile halisi. Hasa inanishangaza, mtu anawezaje akajua dini fulani inafanya ABCD ila hali yeye si mushirika otaba morogi ng'a yokomanyera ng'a omokungu ori no morogi akare ekiagera mori gokora komiti yamo. Hiyo basi Mungu atusaidie. Ikiwa wanapanga kutengana wao wawili, wewe kazi yako ni kuwapatanisha. Waambie kila mtu tulipitia hayo. Mungu awasaidie muvumiliane. Wakorora omomurako na kwe minyongori, wakororako na kwe minyongori, matebi ng'a tata omwana one. Mokungu one ere ntagete amenya. Omwana oyo omomura ogocha goaka egekama gontindeku, ing'a yakogenda. Maana nitareta hiyo hadithi, ebimwana mbire bisariri korwa bwo bichiete ebimura. Punda si punda utasikia vikiimba, ebise biri bono twairanire. Bono ebise bitarairana, tarabisuiye bitaragenda. Kuzuia ni bora kuliko kufanya nini? Mwenyezi Mungu awabariki. Get the point. Take a step forward.